Es lub sij hawm tam sim no Maiv kuj ho tau ib tug mob phem ua rau nws sab heev li. Tuam thiab nws tsev neeg thiaj li tau coj Maiv tuaj pw rau tom tsev kho mob lawm. Lawv kuj ho zov rawv nws, cov me nyuam ces kua muag seeb yees nrog siv xwb. Ces Tuam thiaj rua ncauj hais tias, Kuv tus me Maiv, koj puas hnov kuv? Sawv los mas, koj cov me nyuam thiab kuv peb nyob no tos koj. Lawv txawm hais npaum li cas los zoo li nws yeej tsis hnov li lawm. Ces Tuam txawm tig mus rau cov me nyuam, hais rau cov me nyuam hais tias, Kuv hais rau nej sawv daws, me tub thiab ob tug me ntxhais, kuv siv lub sij hawm no los qhia nej txog koj niam thiab kuv wb. Qhov koj niam thiab kuv wb lub neej los txog rau hnub no nws yog zoo li cas? Ces Tuam txawm pib piav lawm hais tias, Thaum ub koj pog thiab koj yawg peb mas peb nyob rau pem Minnesota. Ces lub 12 hlis xyoo ntawd mas ntshe yuav yog yav li 1990 sab ntawd lawm. Ces peb txiav txim siab hais tias peb yuav mus noj peb caug nyob rau nram Fresno thiab mus saib peb phauj lawv. Kav xyeem xyoo ntawd kuv kuj ho tham tau ib tug hluas nkauj twb los tau ib xyoos ntau lawm, npaj siab hais tias yuav tuaj saib nws. Ces kuv muaj siab heev li, koj pog thiab koj yawg peb sawv daws thiaj li tau mus. Thaum peb ho tuaj txog nram Fresno es thawj thawj hnub mus noj peb caug, txhua tsav txhua yam kuj ho tsis zoo li lub siab xav. Pom dheev tom tshav pob, ua cas ho yog kuv tus hluas nkauj, tus uas wb tham nyob rau hauv xov tooj, tiam sis kuj ho ev rawv ib tug me nyuam, tuav rawv ib tug txiv neej tes. Ces hauv kuv lub siab kuv quaj twj ywm hais tias, Lub tsiab peb caug nyob Fresno, txhua hnub txhua zaus muaj koj thiab kuv, txoj kev sib hlub nyob luaj li ntxhi, lo lus qab zib nyob ze ntawm koj, nco koj lo lus I love you. Tag kis sawv ntxov ntawd, cuag nkaus li kuv lub ntuj tsaus ntuj nti, ntsia qhov twg los ua cas lub zos Fresno no yuav mus noo thiab pos huab ua luaj li. Ces peb kuj ho los nyob ib tsam peb noj su tag, twb yav tas 2 moos 3 moos uas ib txhia neeg twb mus tsev zom zaws lawm. Ces kuv txawm npaj lub sij hawm ntawd yuav los yuav ib co kab xev ib co nkauj, es kuv yuav los nyob tos phauj lawv, ntshe xyoo no kuv yuav tsis mus tom tsiab peb caug ntxiv lawm. Tab sis kuv los los ib pliag kuv ho los nphav raug ib tug hluas nkauj phoom ua rau nws tej khoom uas nws tuav ntawm tes poob tag nrho. Thaum kuv thawj thawj zaug pom kiag nws, hauv kuv lub siab nws seev nyuj yees hais tias, Thaum kuv pom dheev koj, kuv lub siab tsis paub nyob. Thaum kuv pom dheev koj, koj yog tus ntxim nyiaj tshaj plaws. Ua cas yuav mus txaus siab ntxim siab ua luaj li. Kuv lub ncauj xav mus nrog nws tham kiag, tab sis nphav raug nws txaj muag dhau lawm, ces kuv txawm nrog nws khaws nws tej dej pawg zuj zus. Wb sib pab khaws cov khoom zuj zus, ib pliag kuv tuav kiag tau nws tes, nws tuav kiag tau kuv npab, wb sib ntsia, nws luag rau kuv, kuv luag rau nws. Thaum ntawd nyob hauv kuv lub siab mas tsuas xav tib qho nkaus xwb, kuv xav hais rau nws hais tias, Muaj ib hnub koj hais tias kuv yog tus zoo tshaj, tam sim neej no. Thaum ntawd kuv ib ceg tuag tas, koj niam qw tag zog hais tias, Tus nus, tus nus, no los kuv yeej tsis hnov ib qho li lawm. Cuag nkaus li kuv lub ntiaj teb cia li tshav ntuj nrig mus nyob rau ib qho chaw txawv txawv li lawm. Ces ib pliag zoj kuv mam li tsim dheev los, kuv mam xav, kuv mam noog nej niam hais tias, Leej muaj ntxim hlub, koj nyob qhov twg tuaj? Yog ntuj tso los neeg ywg, cas ntxim hlub tag npaum li? koj niam mam li teb kuv tias, tus nus, kuv lub npe hu ua Maiv Xyooj, kuv nyob rau hauv lub zos Fresno no. Es nej ne ho nyob qhov twg tuaj thiab koj ho hu li cas? Ces wb mam li sib nug sib qhia, sib pauv npawb xov tooj. Kuv kuj ho hais rau koj niam hais tias, tus muam Maiv, ib tsam yav tsaus ntuj kuv hu nrog koj tham puas tau na? No ces wb mam li nyias mus nyias lawm. Hmo ntawd kuv zoo yaim li ib tug neeg vwm. Koj pog thiab koj yawg lawv ntsia kuv, ces vwm tag li lawm. Kuv lub siab quaj seev yeej yeej hais tias, cas nyob ib leeg nyob rau hmo no, cas yuav kho siab pheej nco txog koj, koj puas hnov kuv lub suab hu koj, hais tias kuv no nco koj tshaj plaws. Au, hmo no kuv lub siab nyob tsis tau li lawm. Yog lub hli no tshum tau, ces kuv twb muab nws tshum kiag, es rub tsuag tsuag lub hnub tawm tuaj, kuv yuav maj rov qab mus ntsib Maiv rau tom tshav pob hauv Fresno. Pom koj thaum twg cia li yuav vwm, cheem siab cheem ntsws koj txhob nco txog, los cheem tsis tau txoj kev nyiam koj, nyiam ua luaj no siab ntsws puas tau. Tag kis ntawd sawv ntxov, nej pog thiab nej yawg lawv twb tsis tau sawv, kuv twb los npaj tiav tag, cia siab ntsoov hais tias yuav mus ntsib koj niam tom tshav pob dua. Kuv khaws kiag lub xov tooj hu rau koj niam, ces kuv hais rau koj niam hais tias, es koj puas kam kuv yuav tuaj kom tau ntsib koj? Koj yuav puas tsa yam rau kuv lawm na? Au, thaum ntawd mas zoo cuag nkaus li nyob hauv movie Kaus Lim, koj niam teb kiag kuv rov qab, koj niam hais tias, kuv niam ntsia koj, niam hlub koj. Tsis tau hais ntawd ncau tiam sis kuv hlub koj. Hnub ntawd, nej niam thiab kuv wb rov qab sib ntsib dua nyob rau tom tshav pob ib hnub nkaus. Thaum lub caij uas lawv yuav kaw tshav pob ntawd, koj niam yoj tes kom kuv pais nrog nws nyob tawm ib sab. Thaum ntawd nws tseem pov pob nrog rau lwm tus tub hluas thiab, tab sis kuv yeej paub lawm hais tias nej niam nws yeej vwm hlub rau kuv lawm. Ces nws txawm hais ib co lus Meskas rau kuv hais tias, I can never let you go, 'cause now I know I told you so, 'cause I'm in love, I'm in love. Thaum ntawd kuv tsis paub xyov yuav hais li cas li lawm. Tab tom muaj ib pab tub hluas tawm kiag ib xus nkauj tshiab tshiab, kuv nco qab kiag lawv cov lus, ces kuv muab lawv cov lus coj los hais rau koj niam hais tias, kuv yuav ua ib puas tsav yam hauv ntiaj teb no just for love. Kuv mam muab cov hnub qub nyob saum ntuj los rau koj. Txawm yuav laj txhua lub roob txhua lub hav los tsuas tau nrog koj. Thaum ntawd kuv paub kawg, cov tub hluas nyob ntawm koj niam ib sab lawv yeej xav tsis tag hais tias ua cas koj niam ho nrog kuv tham xwb es tsis kam nrog lawv tham li. Lawv yeej paub hais tias wb muaj kev hlub lawm. Hmo ntawd peb lawb tshav pob es rov qab mus tom tsev lawm. Kuv khaws lub foos hu nrog koj niam tham. Wb tham mus tham los, ces kuv hais rau koj niam hais tias, xav kom wb kev hlub nyob tshav ntuj li. Yam lub hli tsis muaj hnub yuav ncaim mus, yam lub hnub tsis muaj hnub tag dua dig. Tag ib txhis tsis muaj hnub yuav sib ncaim. Ua, cas zoo li ib nyuag pliag xwb wb txawm sib tham ib hmo tag nrho. Thaum ntawd twb txog 3 moos kaj ntug lawm, ces kuv hais rau koj niam hais tias, koj puas nkees na Maiv? Koj niam kuj hais tias tsis tau nkees thiab, tseem xav nrog koj tham. Ces kuv hais rau nws hais tias ib me pliag no twb yuav kaj ntug, ces wb tham li no xwb es wb mus pw na, es cia kuv hais li no rau koj. Good night tus kuv hlub, sweet dreams tus kuv tshua, nyob hauv kev npau suav kuv yuav hlub koj dua. Oh good night tus kuv hlub, sweet dreams tus kuv tshua, ua ntej thaum koj mus kuv hlub koj. Thaum ntawd lam khwb lub foos lawm xwb, yeej tseem xav kiag hais tias kheev lam nyob kiag ntawm kuv ib sab mas yuav zoo li cas. Tab sis wb nyias mus pw nyias lawm. Tag kis ntawd sawv ntxov wb kuj ho rov qab tau mus tom tshav pob dua. Wb kuj ho mus ncig ua si ntau zog hnub ntawd wb ob leeg. Wb kuj ho mus saib lawv tej khoom lawv muag, yuav kab xev yuav nkauj coj los khaws cia. Ces hmo ntawd lawv muaj ib lub party, ces nej niam thiab kuv wb txiav txim siab wb hais tias yog li ntawd wb kuj ho pais. Ces wb kuj ho yuav tau ob peb daim pib rau nej niam tais thiab yawm txiv nkawd thiab. Ces hmo ntawd peb npaj siab hais tias peb pais. Thaum uas peb mus txog tom lub party lawm, ces lawv pab band nyob rau hauv, lawv hais tias hmo no peb muaj ib zaj nkauj tshiab uas yog hu los ntawm ib tug kwv tij nyob sab ntuj tim ub. Peb yuav ntaus rau nej sawv daws hu es nej los es peb tsuj kab laum no. No tau wb nco xwb ces zaj nkauj pib nrov kiag hais tias, txij thaum yus los kuv tsis tau ntsib dua, tsis tau pom dua tus ntxim hlub li koj kiag li. Mus pw thaum twg xav tsaug zog tsis xav tsis, vim pom koj tag li txhua hmo npau suav. Ua, thaum ntawd xyov wb xav wb li cas, xyov txawj huaj los voos tsis txawj los wb yeej dhia tas zog nrog lawv ib kuag ib kuag li lawm. Zaj ntawd tag nrho xwb lawv pib kiag ib zaj tshiab, muaj ib tug tub hluas los hu kiag zaj nkauj. Nws zaj nkauj mas hu phim wb tshaj plaws. Nws zaj nkauj hu hais tias, vim txoj kev deb kuv thiaj li ua ib sim, kuv thiaj li tso koj mus li koj lub siab ntshaw. Vim txoj kev deb. Xyov nws yog nws dab tsi li tos nco ces wb pom rooj ya pawg lug xwb ces koj niam wb mas dhia ib tag zog. Xyov thaum ntawd nej niam tais yawm txiv nyob qhov twg wb tsis nco qab pom li. Tos wb nco ces wb twb los txog tom tsheb nyob tom parking lawm. Thaum ntawd wb mam tig saib, cas tshuav wb lawm xwb. Wow, lub ntiaj teb no yog Maiv thiab kuv xwb. Kuv saib kiag koj niam ob lub qhov muag, nws saib kiag kuv lub ntsej muag. Kuv pom nws yaim kiag nws daim di ncauj, ua rau kuv ib pas kuv tsis tuaj. Kuv txiav txim siab hlo rub kiag koj niam los rau ntawm kuv xub ntiag. Kuv khoov ze zuj zus, ces kuv hnia kiag nws. Wb txoj kev hlub. Thaum ntawd kuv ntsia koj niam es kuv hais kiag rau nws hais tias, kuv hlub koj, kuv lub plawv ntshiab tib poob rau koj ib leeg. Kuv hlub koj, kuv lub siab yam nruj nrig rau koj. Kuv hlub koj, kuv lub ntuj tshav ntuj nrig vim yog muaj koj. Thaum ntawd kuv paub kawg, koj niam los yoob tag. Tej zaum kuv yog tus thawj tug uas nws hnia, thiab nws yog tus thawj tug uas kuv tau hnia. Koj niam mam hais kiag hais tias wb tsis nco qab tshua kuv niam thiab kuv txiv nkawd. Ces thaum ntawd wb mam ras, wb mam dhia rov qab los nrhiav nkawd nyob rau tom lub party uas lawv tseem sib ntaus. Hmo ntawd yog ib hmo uas nco tsis plho los txog rau niaj hnub no, kuv hlub nej niam tshaj plaws. Thaum wb nrhiav tau nej niam tais thiab yawm txiv lawm, ces peb rov qab los tsev lawm. Thaum los txog tom tsev, tsis xav ncaim koj niam kiag li. Kuv hais rau koj niam hais tias, kuv zoo siab tau koj lo lub tiam no, yuav hlub koj tsis muaj hnub tso. Koj niam, thaum ntawd kuv paub kawg nws yeej vwm hlub rau kuv lawm thiab. Kuv twb nyuam qhuav hais tsis tau tas, nws txawm sim teb kiag hais tias, kuv zoo siab tau koj los ua kuv tus, yuav hlub koj tsis muaj hnub nrug. Hmo no yuav tau rov qab mus tom phauj lawm. Yuav ncaim koj niam tiag tiag rov qab mus, tsis xav pais li, tiam sis sab kawg nkaus li thiab. Thiab rov qab mus lawm, xav rov qab hnia koj niam dua, tiam sis niam tais thiab yawm txiv nkawd nyob ntawd thiab, ces thiaj li ua ib siab hlo hais tias kuv pais lawm no mas, tag kis wb mam sib ntsib dua rau tom tshav pob.